razones para querer ganar. Vamos a ver. Bueno, vamos a eso, viene Ney por el derecho, la Poppy por el izquierdo, señores. Vamos para encima. Puerto Rico Front Wheel Drive Fest. Puerto Rico contra Estados Unidos. Ahí está, brother. La mecánica en el Cipo alemán, Chapulín Performance por el derecho. Ahí está, desde Bayamón. Mi pana lleva los controles de la Ney. La burbuja está de Pitman. Vamos a ver. Viene, vamos para la línea, gente. Vamos a ver. Problemas en Team USA. Vamos a ver. Estamos ready. Vamos ready. Vamos para encima. Viene, vamos a entrar. Vamos a entrar. Hay que entrar. Hay que entrar. Hay 8 segundos para entrar, gente. Porque estemos en stage. Se fue la Poppy para atrás. Vamos de nuevo. Hay que entrar, nos vamos solos entonces, entren. Estamos ready, nos fuimos, dale, mételo. Entra. Dale, métete. Dale, si se para, se paró. Ney lo esperó, quería correr, ¿viste eso? Lo esperó, se hubiera metido y se iba. Lo esperó, le dijo, vamos a partirnos en la raya. Ahí van